ja jätkame siis neljanda osaga, teine sõidupäev, teine osa ja 30. juuni i pradalžajamsa второй день поездкой четвертой части 30 июнь 2022 год. Ja algab siis mittepidulik sissesõit Karksi nuiale või nuiale, kuidas teda nüüd siis õieti nimetada. И начинается или продолжается этот неторжественный заезд или этот город называется Каркси Нуя, ну как взять, в некоторых местах называется этот Каркси, нет, не на Каркси, извините, Нуя, а так что поселок, который раньше было немножко назад, этот было Каркси, и почему-то теперь называется, в общем-то, Каркси Нуя. Но старая советская энциклопедия под Каркси Нуя ни хрена не найдет. А найдет под именем Нуя. Вот он найдет. Вот такое дело. Ja nüüd niiviisi vana Nõukogude enciklopeedia. Ei leia mitte midagi Karksi Nuia nime alt. Seda ei, nagu ei olegi olemas üldse. Aga on igal juhul on Nuia nime alt. Kusjuures, kui me vaatame nüüd seda, siis elanike arv, mis oli 72 ja praegu, on enam vähem umbes sama. Aga seal oli vist 95. aasta elanike arv. Järelikult ütleme, et 80-tel võis kindlasti veel rohkem olla. No 95. aastal ei olnud veel inimeste lõieti kuhugi ära kolida siit välja. Nii. Ja siit ma nägin, et selline ilus vaade tuleb, et hea on vaadata ja ma tegelikult hakkasin pidurdama, sellepärast, et ma jagasin, sain aru, et kurat, et mul läheb kiirus nii suureks, et mul see raske ratas ei võta seda oogu välja ja ma arvasin äkki, et ma ei saa siin suure tee peal ka laiutada kogu aeg, et äkki tuleb mõni auto tagant. И вообще-то я здесь тормозил. Вообще-то вид было такой, хотел вообще-то смотреть этот тоже. Но как-то на большом этом шоссе или как-то на большом дороге я не хотел ехать. Вдруг там кто-то сзади ходит. А скорость так высоко поднялся такой. Здесь у меня 45 уже поднялся скорость. А он был бы здесь точно бы 60. А слишком тяжелый велосипед, я не знал. Я этот поворот не поверну или как-то так. И тормоза, конечно, очень слабые. Вообще для такого, вы же видали, какие тормоза у меня. И тормоза такие, что они слабые для тяжелого велосипеда. Были бы дисковые тормоза, хоть этими тросами, но это немножко другое дело. А здесь, да. И обычное движение даже это, с этими тормозами, ну, надо рассчитать все время, что с кем-то там очень близко не съездил там и держал бы всегда дистанцию. Ja nende piduritega peab üldiselt selle raske rattaga arvestama, nad ei ole mõeldud selle raske ratta jaoks üldse. Kui jah, mitte midagi külles ei ole, siis on täiesti normaalne, aga ma pean ikkagi kogu aeg mõtlema selle peale, et ei sõida kellegile sabas, ei sõida kuhugi taha ja no niiviisi, et ma tean juba, et selle äkilise pidurdamised asjad, et nagu ei toimi niiviisi. Et ma olen nagu sellega nagu arvestanud, et või no ma arvestan sellega, mitte ei ole arvestanud, aga ma arvestan sellega nagu päris tihti. Või no mitte päris tihti, aga siiski arvestan kogu aeg. Mitte nii, et vahepeal arvestan ja vahepeal ei arvesta. No ikkagi niiviisi. Nii, ja nüüd siin siis ongi selline asi, et nii, nüüd ma sõidan siis siit mäest ülesse ja mõtlesin, et no nii, sõidame siis mäest ülesse ja Ja ma nägin ka, et sealt läks otse, läks sealt ka jalgrada või jalgtee läks sealt alla. Ja ma mõtlesingi jah, et ma sõidan sealt pärast alla jalgrattaga. Aga võt, nüüd on selline asi, et ma nagu meenutan, me eelmine aasta juuni alguses käisime siin autoga. Ma tean kohe seda kindlalt. Ja mul on nagu meeles, et huvitav, et me ei sõitnud seda teed pidi mitte kohe. Et huvitav jäingi mõtlema, et kuidas me siis siia tulime või noh üldse niiviisi. И в прошлом году в июнь месяц мы с другом машинами ехали сюда. Ну, вроде и... Ну, не вроде, а так и было.
ехали сюда, и я начинал подумать про этот долину, этот древняя долина тоже из этого лед толкал этот долину, этот такой, он здесь Карксь Юр, Карксь Алейс, я как Карксь Яр, были сел. Näid ei ole seda sõitnud siit kaudu sisse, et kus kohas siis, ei tähendab padumale, no kakta tak mõ padjehali, et ei vrodi tak, tak, August Kitzberg. Tsital, no ja nii pomnju, jestli školnem programmi jevo kniigi põli ili niet, vrodi põli. Да. Поэтому он, наверное, не был запрещен, потому что он умер раньше, чем этот... Как-то так, можно так сказать. Nii, siin on siis jällegi discgolfi rajad. Jäin vaatama, täki on sinna midagi tarka kirjutatud. No, siin on читada, вдруг там что-то умного писали, но нет. Вот этого писателя читал, но этот, конечно, по-моему, школьным программе и... школьное время, и так что так-то что-то конкретного вроде не помню. По-моему, было там... Я могу ошибиться, если я сейчас скажу в эстонском языке эти книги, и даже фильм, по-моему, сделан, и все. И такое, что я могу ошибиться, и потом я вроде как дураком стану. Но я все-таки думаю, что у меня прав есть. Nii. Ja siin me näeme siis, et siin ongi tegelikult, et ma olen ennem, kui ma siin Kärsnas just rääkisin sellest igasugustest rahvamajadest ja seal oli siis kultuuriait ja siis siin on päris kohe kultuurikeskus, et ikkagi näed, siis on näha, et siis, et järelikult ei ole Kärsnas inimestel ja ei ole ka Karksi nuias, ei ole inimestel kultuuri, või on kultuuritud inimesed selleks, et eraldi peab olema kohe rõhutama, et kultuurikeskus. И вообще-то, если я раньше говорил, что у нас не попробуют использовать слово культура на этих томах, так, то здесь уже второй раз этот один был этот культурный амбар или сарай Керстна, а здесь совсем уже культурный центр вот называется. Значит, здесь живут бескультурные люди, кому надо просто культуру таком, что ли, колпаком надо идти кидать или как этот воду кидать на этот парилки этот на печку, где горячие эти камни. Вот вроде специально, что ли, надо этот. Nii, ja ma mäletan seda kultuurikeskus siin eelmine aasta. Ja igavene suur uhke maja on ta siit muidugi näha. Nii, ja siin mäletan, et siin bensiini avas ka, mul on mingi lõik on tehtud. Ja me võtame siit bensiini ja kuskil oli ka veel kaart oli. Plakati peal oli suur kaart oli. Ja ma veel vaatasin seda. И где-то здесь в прошлом году, я помню, большая карта была, я еще смотрел этот, и мы бензин отсюда брали. Или, а где этот карта? Или так. Ja nüüd alustan siis mööda seda peatänavat või nagu seda sõitmist, ise mõtlen, nii, nüüd lähen siin odavasse söögikohta, kus eelmine aasta sai midagi, kas ta maksis mingi 3,50 või 3,90 suur praad koos keefiriga ja et vasakud kätt peab varsti pidi koobi poot tulema ja sõidan nagu edasi ja vaatan seda tänavat nagu ja mõtlen, et midagi on nagu teist moodi, et mis asi see küll on selline, et no ei ole ju, et üldse ei ole seda moodi neid vanu vanemaid neid puumajasid ega mitte midagi ei ole ja et, no mitte midagi nagu ei ole sarnast, ise mõtlen, no olgu, et äkki on äkki tuleb veel edasi minna natukene või. Ja võt, tuumas, et on uuba varasi või võt, suda ta praava, võt, siis takoja klavna uulitse. Ja pomnju, et prošlom kadu uuba kuusat kadeli, 3,50 ili stota, ili 3,90 põla ogromne takoja pljuda, kartofel, mäsa, salatik, kefir, hleb takoja, et ta udivljonnem põli, et sa takoja cenoj v Tartu ty ničevo ne получал bõ. Дело в том, что да, этот вроде здесь показало все дешево. Поеду дальше.
И какие-то сомнения уже мне это такое. Вроде вообще не тот улица. Да вы что такое сделаете? Что вы... что же приколы такое на меня кто-то испытает или сделает? Чего такое? Вообще не тот. Здесь уже видно, что этот город или поселок этот кончается уже. Так, поверну обратно. Nii, ja keeran siis tagasi, siis mõtlen, no mis nalja teed, et keegi teeb minu peale kurja nalja või kuidagi, et, et no ei ole võimalik, et terve aastaga oleks terve tänav ära kadunud ja no, mul on täpselt nagu see silm ees, sellepärast, et me seal söögikohas olime, siis natukene nagu keskele tagasi joostes oli koobi pood ja ma ossin sealt mineraal, vett või vesi, veepudeleid ossin kaasa ja jõudsin veel ka tagasi. Ennem kui meile veel need praed nagu valmis said seal laua taga. Ja no ei ole ja ei ole. Sõidad ringi ja siis hakkab mul selline imelik selline kuri kahtlus selline tulema. Et ja siin tuleb siis üks väikene selline otse, kui me nüüd edasi sõidame, siis me näeme, et seal on üks paneelka tuleb. Ja seal on koobi poodi ja ma vaatan seda koobi poodi, no üldse seda kohta, siis ma vaatan tõesti nagu selliste suurte silmadega nagu, või no üldse niivis, et nagu ma näeks seda kõik esimest korda. Ja seal on siis üks kohvik ja siis kui ma sinna kohvikusse sisse saan, siis ma alles tabasin selle asja ära. Aga seda ma räägin selle baaridaamiga või kuidas seal öelda siis. Tollega räägin sellest asjast. Siis mul tuli see nagu korraga torkas pähe. И ta siis nii siedu обратно, вот там панелька там стоит еще дальше там за эти дома. Смотрю все это. И вроде как-то все не так. Как-то. И все, ну, вроде как-то я самому да удивленным был, как я не узнаю, или как я неправильно, как-то у меня, или, ну и, а вдруг думал, ну еще один смысл был, а вдруг это другой стороны, эта улица была, ну по-другому, что улица это дальше пойдет такой, может быть на этом стороне, или как-то зеркально, или что-то такое. Ну, сперва думал. И думал, что этот еще второй коп магазин здесь недалеко, еще два копа. И siis ma tegelikult mõtlesin, äkki, et see tänav on teisel poolt, et me tulime sisse, et me siiani, või kuidagi, noh, niiviisi, et äkki veel teisel pool on see asi, et noh, siin on juba üsna ligidal on teine koobi pood on. Lähen vaatan sinu nurgani, siis keeran ringi. Ja nagu, nagu ongi selline, et mis ma sinna ikka nagu väga tükin. Nii, siin on isegi viiekordne paneelmaja. Ma nägin seal, et seal oli veel neid selliseid, vist olid vähemalt neljakordseid maju oli. Aga vähemalt ühe viiekordse paneelka on küll ehitatud siia ka. Miski pärast mulle tundub, et ta on selline, näeb välja nagu oleks omala ja lühiselamu olnud. Aga mine sa võtta kinni. Tehed, et paneelka võrdi võgledikaks või ovrime kakutab apses riiti ja takuva võrdi nii veeditsa, što etat žiloi tom ranši põla sovetske vrime võrdi. No tiper, naverna, nii et apses riiti, konečno. On see privatisiirvõnna ii etat. Ja siin ma nägin, et siin on siis mingisugune kohvik. Nii. Mõtse on tähe küll, lähen siia, et ma ei hakka sinna suurte poodi minema, et vaatan, et äkki saab siingi vähemalt mingit suurt sooja toitu. Ividal kafees siis, tuumal avdruk siis, hoid ka koita pal sooja karjatsi ja pljuda. A tam štota bõla, no cena bõla, agromnaja bõla, võt šom teela. Nii, ja siin ma rääkingi paari taamiga. Iis des ja kavarius. Iis des ju minna prisol kolovu. Что случилось? Ja siin mul tuli pähe, et mis muga mis juhtus. Hea küll, las ta olla tühja ka. Kas meil õunamahla on? Jaa. Äkki saaks klaasi õunamahla? See on 1-2. Ja siin mul torkas pähe, millise mõte mulle alles.
И здесь у меня понял, идея, как у меня, как я ошибся с этими местами. Uskumatu, ma jäisin Abja-Paluoja või Karksi nuia ja siis ega Abja-Paluojaga. Sõidan, keeran tankla juurest ära ja mõtlen, et kurat, no see ei ole see täna. Me ei ole käinud. Sõitsin sinna poole, mõtlesin, et see pea tänav, et seal on söögikohad ja asjad vasakud käib koobi pood, vaatan, üldse pole see. Ja siis hakkasin mõtlema, pagan, toon Abja-Paluoja järelikult. Здесь я понял, что я перепутал два города. Ну, я не знаю, тот или город, или нет. Я перепутал с Абья-Палуоя. Но этот Карксинуя, тот Абья-Палуоя, тоже город из двух имен. Но они недалеко отсюда, мы оба были. Я просто перепутал. Вот что значит просто очень быстро в машине едем сюда, туда, сюда, туда, и все, не уже как-то уже этот, как одном это, как-то как каша-параша, она вроде смешанная все. И не он, где кик олекс, ну, пудру и капсат, это кик олекс, ну, не виси, ära сегами не läinud. Это Abja-Paluoja, aga ma hakkasin siin poes, ma tabasin ära, kuramus küll, et selline. Ausaldades ma olin natukene ikkagi ikkagi tige enda peale või kuidagi niivisi, et ma olin nagu häälestanud endast juba, et no nüüd lähen, istun ja söön ja kõik, et no sellised asjad, et heas jahedas su ruumis ja nii. И вообще это да, я настроил себя уже, как-то я сюда ехал, сюда, что пойду, сижу в прохладном месте там такое. И сижу, и покушаю по-хорошему такое. И дешево, главное, что и дешево. И вот тебе. Ja iseenesest on nüüd niiviisi, võtame, kui see õnnetu klaasi täis seda õunamahla, mis oli küll külm, aga poes maksab terve see mahlapurk, kaula mahlapurk maksab vähem kui terve see klaasi täis seda. И да, вообще-то, если мы так считаем, что в магазине всё это банка этого или этот почка этого сока, чего гораздо больше стоит, половину меньше, чем, ну почти меньше, чем этот, здесь евро 20, этот одна, этот стакан такой только стоило, что это, да, этот грабительные цены, можно так сказать. И ma ei näinudki, mis see kilometraasi näitab, mis oleks minu ööbimiskohta, aga siin on ikkagi veel pikk maa. Я даже не видел, сколько этот километраж показывал, но вроде все-таки длинная дорога, все-таки еще туда ехать очень много даже. Nii, ja siin ma siis mõtlesin, et hea küll, et kui me siin oleme, et siis ma ühele poole seda peatänavat juba sõitsin, et no, et lähme vaatame siis ka hästi vaikselt ja rahulikult siis ka teisele poole. Et lähme vaatame, millega siis tegemist on. No ja tänav on kitsas, autod siin sõidavad, mõtlesin, et mitte jalustokkerada, tähegi üle, et inimesi siin ka peaaegu ei kõnni ja ei liigu. Et see ei ole nagu mingisugune metropool Tartu, et me saame siin ka kõnni tee peal tasakes. Isegi märk on joonistatud, näete, isegi jalgrattaga võib sõita, no olgu. Ja mõtlesin, et hea küll, et ma lähen vaatan siis siia poole ka vähemalt, et kui ma juba kord selle peal siin väljas olen, et ma siin Karksinuias olen, et mitte ei keera kohe otsa kohe vihaselt ringi ja ei sõida minema Holstre poole ja siis ja olegi niiviis, et siis lihtsalt vaatan seda. Vot siin on raske aru saada, siin on näha, et on vanemad majad on tee ääres, aga samas nagu tundub, et mingid majad oleks nagu puudu või kuidagi niiviisi, et raske öelda, et kas siin Karksinuias oli lahinguid või mitte. Pärast, kui me suure tee peale sõidan ja midagi nagu
tähelepanuväärset teebel ei toimu, siis ma nagu otsin juurde. Mul on välja otsitud küll materjal tõepoolest, mis on siis nuia kohta, aga seda on aega pärast lugeda. Nii. Mul oli juba tegelikult meeles, et seda kooli on siia ehitatud. No siin on ikkagi vanemad majad, aga no siin on ümber ehitatud või renoveeritud. No siin on uuem. Aga on raske on öelda, ümmar kui naken üleval, tegelikult nagu 60. aastate maja või 50. lõppu oma, aga vabalt võis olla ka sellise maja arhitektuur, võis olla ka 30. aastate lõpupoole, ka raske, niivisi ei oska seda korraga öelda isegi. Aga seda sama elementi, seda ümmargust akend, seda kasutati juba ka 30. aastatel ja nagu keskel selline nagu trepikoda. No, võib olla. Võib seda, et ta võib olla nii panjatna, no panjatna ka kui epohi, kõnest nad tama siis raasna. No tud, smesane, ei puta põi ka kii, et ta mesta logiitseski smootris võrdi toorsem põi tom põi, ka kui ta mesta põli. No, et ei takkume mesta põli, pustõie põli. Ei vredi... Не знаю, вот трудно понять, что тут во время войны было 41-й год или 44-й год, как тут прошел все этот. Сгорело тут что-то, сломали или нет. Не, seal on siis visegi neljakordset maju neid näha. Там направо было мигом, было видно 4-этажные дома были видно. Налево это школа. Я потом читаю, там еще написано, когда эта школа была построена тут. Такое. Ja tegelikult, mis ma veel tahtsin rääkida, ikkagi Mustla kohta läheme tagasi korraks, ma ikkagi vaatasin ja ma ütlesin, et Mustla kohta, et lahinguid ei olnud. Vähemalt noh 41. aastal, aga siis alles leidsin Tigarist, leidsin artikli ja ma panin ta sinna tegelikult juurde, seal kus on nagu Mustla kohta. Ja seal on siis ikkagi jutt 41. aasta suvesõjast ja küüditamisest on. Aga siin toimus ta suhteliselt, ütleme, et kui me lugesime Avinurma metsavendade väikestest või suurematest madinatest ja siis on veel Sadala ja Torma omad ja ja no olen ju sealt neid andmeid otsinud, et kuidas siin see kõik see käis siin. Siis tegelikult oligi nii olnud, et oli tõieti, enam vähem ma olin kuupäeva tõieti paika pannud, et 8. juulil olid juba Viljandi almadinad, kui alles Mustlasse tegelikult sakslased veel ei jõudnudki. Nad jõudsid siis kusagilt mõisakülast või Abja Paluojas siis kuskilt siit jõudsid siis otse Viljandi alla, et nad ei tulnudki Valgast läbi Tõrva ja Mustla ei tulnud, ütleme noh, niivisi suuna järgi, kui me hakkame seda vaatama. Nii, no siin on 50. lõppu 60. majad, seda on kohe näha. Jah. No siit mul ei ole mõtet enam kaugemale sõida. Siis siis on minu mõtli juba nii pala talse jehad. See on viidna, et on juba kontsid siis. No tud ka nii, et seda on praava võt 4 uugel kvadraatnõi dom. No ka nii, et pidi 10, 60. No na praava derivianne dom. Et 20-30 kadov. Tak trudna panet, iz kakova epohe točno. Vrati kak 20-е годы takoj dom. Но отсутствует один элемент 20-х годов нету одного элемента, вроде этот обычно было 20-х годов, а 30-х годов, но слишком простой вроде для 30-х годов построен, такое тоже, ну, может быть, не богатые люди были, просто построили как можно. Ну вот тут, а вот, вот здесь крыша, вот элемент, вот этот конец, этот, вот этот обычный элемент этой 20-х годов такой. Et siin oli näha ilusti see 20. aastate nagu see katusse nurga element, mida 20. aastatel ikkagi ehitati.
siin on kunagi olnud Koobi pood, mis enam muidugi ei tööta. Ja siis teist tahab võib-olla ka koopma ka siin katoori usein ja rabuota. Nii, mida ma tahtsin nende lahingute kohta siis rääkida. Et seal oli siis kirjas selles jutus, et vahepeal need mustlava punavõimud olid nagu ära põgenenud, siis olid jälle tagasi tulnud. Aga juba olid Viljandi all olnud lahingud, et kuulda oli, et Viljandi alt käib juba lahingu ära, et on kosta. Ja see oligi siis kas siis kaheksas või ja ametlikuks mustla vabastamiseks, kui sinimust valged heisati taas olevat olnud 9. juuli. Et kuigi saklased olid siis nagu mööda juba läinud, nad on mitte sealt, nad ei olnud sinna nii mustlasse veel jõudnudki. Aga nad olid läinud, ütleme, et Viljandi all käis juba madin, mis on tunduvalt ju mustlast ju loodesse ju kohe kõvasti, et loogika järgi oleks võinud arvata, et tulevad lõunast ja või kuidagi Valga juurest, et argneksid nagu laiali, et mööda raudteed pidi hea tulla ja tulevad siis argnevad laiali ja siis no nii viis, aga tuleb välja tei. Juba olid Viljandi all oli madin, kui alles punafunktsionärid olid siis alles põgenenud. Ja vahepeal seal oli, et mingid autod kas lõhuti ära või kuidagi seal oli kirjas, et põgenesid, väga ivuitelt oli kirjutatud, kas ummis jalu jalgratastel või kiirustades jalgratastel. No see ongi sõna ummis jalu, nagu sõna jalad, aga samas on ka jalgratas juures, et nagu sellises kirjapildis võis koomiline olla, aga ma võin ka järjekordselt eksida, nagu see on, et mälu on petlik, mida siin küll mõned tunnid tagasi ju loetud sai. Vabseta, ja see jõudagi vas rassiaus abratna mustla korot, nii passioolog, et ja vrudi kavaril, što tam bajov, kakihta tam nie bylo. Ну, на самом деле, действительно, не было таких больших военных боев. Но были лесные братья, местные партизаны, которые хватили уже власть, уже тоже начинали воевать уже раньше. Там написано было, что в 40-м году пришел приказ, что все эти радиоприемники, которые дома, надо регистрировали или отнести, или что-то такое. А были секретные радиоприемники были. Вот ma ei saanud aru, miks nad tagasi vaatasid need tüdrukud või naised, et mingi mürin tuli või rattast või nagu ei tohiks olla. Ja nii poonjal, почему они обратно смотрели, неужели какой-то шум из такого большое, что ли, из велосипеда, да вроде нету. И да, и уже слышали, уже, что довольно, там написано было вроде, что довольными лицами слышали эти тайные радио, что немцы уже, освободители уже приближаются. И да, начинали тоже уже действовать уже. Да, раньше, чем это на границе Эстонии вообще этот немцы пришли, они здесь уже начинали действовать. Я думал, что по логику немец пойдет через этот, как раз через Мусла на сторону Вильянди. Оказывается, не пошел. Пошел где-то из юга. И вроде так они из Мусла мимо пошли, и здесь еще как-то уже под город Вильянди 8 июля были бои, тогда только красные функционеры, какие-то самые последние, что-то тут было такое, вроде как убежали, как-то так, но и официально вроде там было написано, что вроде 9 июля 1941 году вроде официально освобождение города поселка. Да, город было, да, город Мусла было. И люди поставили опять этот синий, черно-белый флаг такое. И старые люди от счастья, такого, что за один год всех этих репрессий и
расстрелов, они даже плакали от этого, что... Ну, такое, да, было, что люди даже не поверили, что может быть такое время, что они могут еще нормально жить еще. Ну, через 4 года уже все обратно катилась эта волна, и многие, конечно, как-то убежали. Ja veel lugesin ka, et ikkagi siinse kandi, no üldse siinsete kandide talupojad olid jõukamad ja olid sellised. И там вообще даже здесь эти хуторянина, которые были, вообще уже и 19 веку, и 20-е, и 30-е годы, они были, слово денежные, как это правильно, ну, и у них было добро, и у них это земли хорошие, здесь были хорошо, росло тут все и такое. Как это правильное слово, этот благосостоятельные или состоятельными, да, такого были, в общем, что, чтобы... И люди, да, здесь крепко держали за землю здесь. Так что особо так и хуторянин особо не хотел, ну, так убежать, а вдруг думать, а вдруг переживу и новая власть опять, но этот мы понимаем, что потом с этими колхозизация была, ну, такое. Nii, ja siin ma siis ikkagi mõtlesin, et hea küll, et lähme vaatame seda ordulinnust ka, et ma ei olegi ju seda näinud, et seda peaks ka ikkagi vaatama. See, mis seda aega nagu oli, kiiret ei ole ka kuskile. И здесь та думал тоже, то пойдем этот все-таки посмотреть, этот ордовский, этот крепость, время это есть на этот, и пойдем посмотрим такой этот. Ну, для интереса, конечно, интересно, ну, так смотреть, чтобы... так, чтобы действительно так. А вроде не заметил, там что далеко, нет, нет, недалеко, все, пойдем посмотрим. Это не. Ja siis Mustla kohta veel, kui ma ütlesin, seal mingi sinine maja, mis nagu meenutab nagu mingit jaama hoonet. Et nagu oleks seal mingi raudtejaama selline hoone tehtud. Siis hakkasin vaatama mingite raudteede ehituse plaane. Ja tõepoolest oligi plaanis, kui ma rääkisin ka kunagi, et Tappe aluksne Valga oli kitsarööpmaline raudtee. Ja plaanis oli see raudtee pikendadagi läbi Tõrva Mustla, oli plaanis pikendada Viljandini välja. Võt nii. Ja veel olevat olnud plaan ka ehitada siis ka Tartu Viljandi Pärnu liin raudtee. Vot selline asi, et võibolla saaks veel, kui ei oleks neid lolle sõdasid ja asju vahepeale tulnud, siis saaks võibolla rongiga saaks ka Tartus Pärnusse sõita näiteks. Vot sellised jällegi asjad. И вообще это, если я там Mustla было, еще обратно пойду Mustla. Там такой синий домик был у дороги такой, странный такой, вроде как башня дом, и вроде как такой вокзальный или такой видал, как железнодорожный такой. Начинал изучать эти старые материалы, на самом деле, а мог ли быть там вообще железная дорога, хоть узкорельсовая? Оказывается, почти что мог. Планы были построить узкорельсовую дорогу из Валга через Тырва через Mustla городу Viljandi. Ja siin oli selline aktiivne naisterahvas arvatavasti, kes siis oma lapselapsele, kes siin juba autojuhi lubadega loeb siin nagu ajaloost igasuguseid sõnu talle peale siin või kuidagi. Ja ma jäin ka teda kuulama. Istis ženšina, no, vrodi, tavolna aktiivne takoi, vidna, što pa istorii, no, vrodi, ne znaet, takoe. И вроде говорит тут какие-то вещи тут, и вроде тоже так, ну, если можно говорить, всегда можно говорить. И мы тут с ней тоже немножко так говорили, ну, слово говорить может быть неправильно, больше хорошо правильно сказать, что орали через этот поле такое. Это õige мне võib öelda, et mitte rääkida, aga me karjusime üle selle välja siin.
ja ma jäin lihtsalt kuulatama, et millest ta siis nagu räägib, et ta rääkis nii kõvasti, et seda oli kuulda, nagu oraator Cicero, kes kunagi tegi peenikest ja vaikset häält, aga harjutas ennast kõvasti rääkima või kõva häälega rääkima. Nii, ma jäänki siin nüüd vaid sellepärast, et nüüd hakkab kuulda, mis ta räägib. Jää puudu manšet, vaata, musta tak ta slõsne Chihuahua Discoveryt. Vanasti oli paljudes kohtades on niivise, et kirik ja asulad ei ole need, on igasugused uusantsla, vanaantsla, vasseliina kirik, see praegu asula, nad on kõik erinevates kohtades. Ja Värskas on ka. No... põhimõtteliselt on Värskas on ka täpselt. Tegelikult on veel palju siit kohtasid, kus on, aga... Torma kirik on eemal, see on see Püha Maria see, ja see on eemal. See on Tormast lõuna poole, ja... Minul on siin oma huvi Stepslit vaadata ja seal ta ongi ja meni on svoji interesse iskati, et kontaktsides i našol i põstra pajdu obratno k velosipedu. Aga mis te ütlesite, millal see kindlus viimati kasutusel oli? Huvitav on see, et neljakandilised tornid, see tähendab seda, et neljakandilised tornid ja asjad olid enne Liivi sõda, selle pärast, et siis tulid suurtükid ja siis hakkad ümaraid torme tegema. Ja näiteks laiuse loss. Ma tean, käisin seal kevadel, aprillis jalgrattaga. Kastel kindlus, jah, aga ta oli ka poolakad ehitasid teda mitu korda üles. Rootslased, poolakad, jah. Ja selle täpselt samuti. Põhja sõja ja tegid üks null ära. No näiteks ega Tartu lingi, näiteks Peeter esimene oli sellepärast lõhkus Tartu linna ära, sellepärast, et selle rahulepinguga pidi ta ajutiselt minema Poola ja Rootsi kätte ja ta ei jätnud mitte midagi järele. Ei, seda muidugi, jah. No muidugi neid ei saa oma vahel võrrelda, aga käitumismudel on täpselt samasugune. Ei, seda ma tean. Ma olen ise tartlane, ma enam vähem Tartu ajalugu ma tean. Kus kandist? Mina olen Tähtveres. Aga te oletegi Tartus praegu, jah? Ja tuli siis tekis selline plaan, et jumal teab, et kui elekter on siin sees, siis nii kaua kui siin ringi jalutada, võiks selle asja ju laadima panna. Milleks asjal raisku lasta minna. Ipab seda plan minem tak kojast, to jest siis vitine elektriitsis, to jest tak ta vatsi mu või need, kak ta jäs siis praegu üles, pust sa redits akumulator, lehtse ili noh tako
слово легче, может быть, неправильно, но так-то мы точно... Ну, все равно мне электричества хватало бы до конца этого. Но всегда хорошо, если мы знаем, что мы могли уже зарядиться где-то. И такое, что... Как этот... Покрепче... Не покрепче слово... Ну, мы знаем, что вообще-то, да, мы уже знаем, что у нас спокойствие такое, что туше, что, о, у нас еще новый электро здесь внутри, и все. И можно спокойно, и не надо читать там каждый миллиампера, не надо читать здесь и калькулировать, что можно так просто ехать вроде как на мопеде даже, что не крутишь. И смеюсь, конечно, поэтому, что электричество здесь есть. Наэрон, ма мудюги селине рвэдалт я вастикут, селепераст, et мудюги цин он электр сеес. Ja see tekitabki sellise heаолу тунде. И да, поэтому я смеялся, это такое чувство, что да, это хорошее такое, что да. Да. Natuke tuleb päikse käest ära peita, et päris laus päike peale ei paista, sest et no praegu küll jah jälle ei ole, et on väga huvitavalt jällegi sinna pilve ja sinna vinede taha läinud. Ja nüüd on siis aega käia rahulikult siin ja vaadata. И теперь хорошо, просто ходить спокойно и все, смотреть, как он, ну, какой он большой, ну, объемом такой. И ходить все эти границы такое. И да, такое. Ja ikkagi jällegi tekib jällegi selline küsimus, no, kuidas moodi nad selle on valmis ehitanud siia oma aegsetel asjadel, kus kurani ma kohast need kõik need kivid on kokku tassitud. No siin mingi nurgad olid siin mingisest punastest tellistest, need on siin uueaegsed parandused, on selge. No need nurgad näed siin on kindlasti, need on uueaegsed parandused. Естественно, красная кирпича, этот, ну, новые, ну, тут видно и тут и вороты, ну, просто чтобы сделано, чтобы не упал бы все это, не развалился. Да, кирпичой в тот время ни такого не использовали. Тут так вроде два такого передних, где мы стоим, и потом полезем вроде как главная крепость еще. Они вроде отделено были немножко такое. Ни, ja seal on siis näha mingid neid vanemaid pilte ka ja niiviisi siis. Asso, siin on siis ajalugu välja toodud 18. sajand. Nii, põletatakse puukirik põhjasõja lahingus venelaste pool purustatud linnus. Aha, või ikkagi põhjasõja ajal on see. Всё-таки северная война ещё была, et использовали этот и потеряет это свой этот важность, да, написано было такое. Ну да, in the first decade of 19th century of the battles of Northern War, the fortress was completely, missä siis, completely destroyed and lost, вот, mida ta lost is, what's it lost, ну, мы понимаем, что этот уже lost, что потерял все уже, да, свое. Niisi, see ütlesime ainult natuke lugeda, aga pärast kui paus panna, siis võib muidugi kõik selle maha lugeda. Ei ta, развалина из 13-го века уже построена здесь. Ну да, если паузу поставить на английском, можно читать. Эстонский никто же не понимает русских тут. Такое. Так интересно, мне всегда вот такие старые, такие крепости, такие развалины, такие, не очень такое нравится. Я не говорю, что я какой-то тут дух предков или какой-то дух древности, или какой-то тут получаю энергии из этого, нет. Просто для интересно, для истории, как он выглядит такое, как он построение такого. Вроде там интересно всегда подумать такое, а почему, например, так построили, почему не так,
Может, ну да, они же в то время не мастера, этот, которые эти крепости построили. Конечно, не дураки были. Тут какой-то каждом этом постройке какой-то смысл есть. Кусюрес се pealkindluse, see vallikraav, mis sinna taha läheb, kuhu ma nagu korraks vaatan, see tundub väga sügav olema, täpselt nagu see org ongi. И тамgi teedad kanava, там немножко teedad главный крепость, потом залезу туда и смотрю вниз. Вроде очень глубоко такое. Ну, видно, что оттуда из конца вроде из такого деревья растут, деревья длинные, но все равно они как, вроде как маленькие такие. Et jah, vallikraavis kasvavad puud, et on nagu tunduvad, et noh, on näha, et on suured, aga ometigi tunduvad nagu väikesed olema, kui sa seal ise kõrval seisad, nagu et oled nagu puuladvad ainult vaev ulatuvad nagu selle osani. Et, no ma arvan, et ikkagi kunstlikult ka kuidagi seda süvendati või tehti siis niiviisi. Aga siit poolt on ta jah, nagu... И midagi me räägime veel, и что-то мы еще говорим здесь, по-моему. Я сейчас помалкиваю, а по-моему, я спрашиваю там, да, тут многого еще. Ma jõuan alles Tartusse üle homme. Kogu asja kirsiks, kogu sõidupäel on, lähen vaadan suure riigivarga Härma talu ka. Aa, et luuret teha, jah? Mis ma suut umbes siis? Loen ette. Kõik on valmis tehtud. Nii Sadala, Eemkani Karksi, Karksi Nuija Polli, Abja Palua ja Halliste Õisu, Paistuja Sadala. Nii, ma tahan... Teate, kus veel sadala on? Tean, Raplamaal. Ei ole, üks sadala peaks veel olema, see on see sama sellest tormast natuke üles poole, mis on... See olemegi meie. See sadala. Ah, sealt tuletegi ühe. Ah, see on see sadala, mis on tormast põhja poole sealt natukene. Ja. Jääb selle imukvere ja selle sinna vahele sinna. 8 kilometrit põhjast. Ja. Nii, ma tahan veel minna Murjäärberisse, tätta tallu ja Õisusepikotta. Aha. Ma tegin aprillikuus, tegin Tartus sõidu ja siis ma sõitsin sadalast ka läbi. Ja kuhu poole teed? Ma tulin niivisi tegelikult, et esimene öö olin Kuremaale sõitsin, ja, aga ma sõitsin läbi, Luua läbi Pikjärve, ei olnud Luual kunagi käinud. Mm-hmm. Siis Luualt oligi, siis oli ilus ilm, siis sõitsin läbi Laiuse ja. Kirik, Laiuse kindlus, ja. Siis sõitsin Torma, ja. Siis tulin tagasi, siis sõitsin sadala, siis keerasin korraks Emumäele, siis... Ja. Ja siis sõitsin Simunasse ja Simunast tulin tagasi natukene ööbimiskohta. Ja siis ma sõitsin nüüd 8 päeva, siis ma sõitsin Tamsalu, Tapa, Porkuni. Ja. Ei olnud, ja. Palju Tapas ainult kunagi jala maha saanud rongi pealt venelaste linn, mida sa seal teed. Aga see kõik, mis te lugesid ette, on täpselt minu kodukoht. See on kõik nii tuttav, kõik. See, ma sain muidugi teada ühe sellise asja, et kus on ma sain teada, kus on Kartuli pealinn. Kartuli peal on Jõgeva. Ei olnud! Seal oli kirjas on Simuna koobi või selle kõrval otsa peal, et Kartuli pealinn on Simuna. Jaa, meeletud Kartuli põllud, tean küll. Simunas on meeletud Kartuli põllud. Seal on tõesti Kartuli kasvataja. Ja tegelikult on nüüd nii huvitav kui see kõle. Ja nüüd natukene kui põhja poole minna, siis põllud oleks niiviisi, et on seda paekivi nagu oleks täis külvatud. Mida kuradit nad seal kasvatavad, mina aru ei saa.
nojah , ja siin lõpevadki siis need üle põllu üle välja karjumised ära . nii . ja siis ma tahan minna ikkagi sinna teisele poole ka vaatama , siis on , see on , see oli siis nagu peakindlus ja siis siin vahel on ka olnud veel selline omamoodi selline väikene siis vallikraav olnud . Да, очень странно думать, что когда-то сумели, ну, такое количество все эти камни таскать сюда, земляные работы сделать. Ну, все же сделали вручную. Такое не было, как экскаваторов, бульдозеров, там, грузовиков не таскали, такое. Не было, были взрывчатки, которые сломали, или какое-то... каменно-шлифовочных этих машин, что ли, или как-то, что даже лазером порежут камни. Не было таких вещей тогда. Ну да. Ja mõtled jah , ikkagi kohutav töö , et ei olnud ju tol aegsel tehti kõik käsiti , kus kohas need kõik need kivid kätte saadi , kust need kõik välja kisuti ja kaevati või ? See on ikka kohutav töö on see , nende asjade ehitamine . et see ei ole niisama lihtne üldse mitte . et mul on alati jah nagu selgus , et Eesti , tähendab ma mõtlen nagu Eesti mastaape . et inimesi nagu noh , ütleme , et nagu siis tolle päris orjad . no keda sa käsutad kokku siia ehitama , no ei ole nii palju ei olnud inimesi . Et kus see rahvas tuli , kes need kõik need kivid siia kokku tassis ja kokku veeretas ja veel püsti pani ja siis tuli veel siia kindlasti sügavad vundamendid veel kaevata . ega see ei ole jah niisama lihtne see asi . siin kuskil olid vist mingid biotiigid . Aga siinpool nimetati seda asja siis , nimetati , ma mõtlen , kuidas seda nimetati . see on Linnuveske järv peaks olema see koht . no see vahet , seda toosier oli just toodud , Rodikak Linnuveske , takue stranne imja takue . noh , muuseas , mitte nii stranne , aga takue , noh , jess takue . ja ega nende järskude nõlvade peal , nende kroksi moodi sandaalidega ei ole hea ronida lihtsalt sellepärast , et need kipuvad jalast ära tulema . ja ma ei tea , et sandaaliga , et krokse taki , ta , hadits nimi otsib , no toob na , velosipeedi mi jeha , no atlits na tako . no , täpselt ei nii sõna , et tako , aga nii haroši tako , no palasid tako , verhs nimi , kui ta ta . Или спускаться, а они нехорошие так-то, конечно. Но все равно сейчас все это пойдет. Nii , midagi ma tahtsin veel rääkida mingisugusest asjast , ma mõtlen , mis siin oli . no ma võin ette ära rääkida , et eile ma kuulsin , et mul siis selle poisi siis see mini ja tolle ema siis , nad elavad Põltsamaal  ja ma käisin ka seal , sõitsin siis Umbusist ja seal Põltsamaa jõe äärest , mis ma nüüd see viimane sõit oli . ja just siis eile saatiski pildid , mis ta oli teinud , kuidas kohutavalt palju kalu oli surnud . et sinna oli mingi silovesi sisse tulnud kuskilt selle vihmadega ja Umbusi jõe ja siis järelikult ka Põltsamaa jõele , et kõik vähid , teod , kõik asjad  suured , noh , need , see oli nende enda tehtud pildid olid , igasugused suuremad , väiksemad kalad , hästi palju , kõik nagu noh , ära surnud , et nii , et nii-öelda siis , et jõgi on siis ütleme , et niiviisi , et 4-5 aastaks on siis nüüd jõgi on kaladest puhas siis
et ei ole seal nagu enam midagi püüdagi veel. Vot nii niisugused asjad siis nende lugudega. Ja täna ma nägin siis ka Delfi ees oli siis nüüd ka mingi artikkel pandud selle kohta. Noh, mees muidugi kahetseb. No selge see, seda ei ole nimelt tehtud, eks ole. Ja noh, jah, aga näed, seal oli jällegi kokkusattumust asi, et sadas vihma tehti silo ja sellised asjad ja silokanalisatsioon või kuidagi see läks umbeleks. Ja siis see hakkas kuhugi sinna kraavi jooksma, kraavis siis jõkke, ühest jõest siis sellest umbusi jõest, siis no, nagu ma aru sain, siis Põltsama jõkke ja et jah, sellised koledad lood, aga ma arvatavasti panen need pildid, ma saan need hiljem kätte, mis mul poisile on saadetud, et kui ma jõuan nende Põltsama sõitude juurde, või noh, üldse see Türi sõidud, ma sõidan ju sealt läbi nagu umbusist kohe, siis eks ma panen need siis sinna kuhugi juurde ka, sellepärast, et ma seal tokerdan päris palju kohe esimesel sõidupäeva õhtu poole, ma tokerdan seal ümber selle Põltsama jõe, tokerdan seal, et nii ühel pool kui teiselt poolt, siis võib nagu need panna sinna need pildid. Ja u nas takoje slučilaski, kuda ja jeestil, этот последний раз, этот центральный Эстонии, и там первая ночевка есть такой город Пыльсама, и там есть Пыльсамаский река. И там поселок было южнее, этот Умбуси, я тоже через этот ехал, и там Умбуси река, такое тоже. И оттуда село, ну, которое сделает этот фермер, пошел этот, дожди были, и село кислота пошел речку. И уже вчера невестка сына посылала эти картинки, они там ходили почистить этот реку там, ну, как добровольцы, что очень много все эти мертвые эти рыбы. И еще как этот не краб, а кто этот речке живет, как выглядит, как, ну, краб этот, ну, я знаю, как он вообще-то называется, но как-то не вспомнится. Сперва это вроде. И еще эти, все эти другие моллюски, которые живут там, все были по поверхности. Очень много было, что все, вода отравлена. Ну, конечно, этот фермер, этот зажалеет. Он не знал, что такого может вообще случиться. И вроде, что обещает, что в будущем... Ну, почему я здесь смеялся так иронически или как-то так? Я думал, что здесь тоже тропинка пойдет, что можно через этот канаву пойти так прямо. А ну нет, не было. Надо туда пойти, где я через этот пошел. Ну, можно, конечно, как танк пройти, так такое или какое. Ну нет. Синьма... Ironilist naeru kõkutasin selle pärast, et ma mõtlesin, et noh, siit läheb ka selline inemlik rada läheb teisele poole, nagu seda ei vaadanud alguses. Ja siis tuleb välja, et ma pean ikkagi tagasi minema, aga pool viltu jällegi kõndida selle kallaku peale, siis jällegi need jalanõud kipuvad jalast ära tulema. И полу криво надо здесь ходить, тогда я опять эти кроксы начинают уходить от ноги. Ну, неудобно. Есть и хорошая земля прямое, или, ну, как этот... Тогда хорошо, а вот такой полукривые, вот такое, ну никак такое. И, ни, а mis ma selle kalade kohta siis? Jah, no, eks ta kõige, mis ta saab seal, võibolla mingisugune 800-1200 eurot võib ta selle trahvi saada seal selle väärteo menetlusega. No, see ei korva kogu seda... Ütleme, et no, mingi surnud jõgi siis või? Mingi aeg, kuidagi niivisi siis. И там, ну там, наверное, штраф будет такой, будет, но он не криминальный этот не будет. Этот, это как-то, ну будто бы это пасал бы на улице, на колесо этого полицейского машины. Ну тоже криминального ничего не будет, а просто штраф будет, ну такого. Ну, наверное, где-то есть этот штраф, где-то 800 или
1200 евро. Ну, ну, это, конечно, мелочь этот. Такое. Nii. Ja siis ma kõnnin veel, las ma mõtlen, mis, mis pool me oleme siis praegu. Seal otse sinna poole lõuna. Jääme nagu siis edela, edelamüüri äärest jään ka veel nagu siis kõndima. Lähen vaatan seda pikkust ka sinna, kuni siis nagu umbes selle kirikuni väljaselt. Istisse paidu kakest siis jaseda, et juuga zapatne stoor on. Пойду прогуляюсь и этот сторон, и пойду прогуляюсь вроде до церкви такого. Ну, немножко сейчас направо поверну и все такое. Ага. Näen, et siin keegi hoolsasti ikkagi muru niitnud, et siin ei ole Einamaa päris. Et siin seda on nii ja huvitav, siin on rist ülesse pandud, huvitav, kas tõesti satanistid käivad siin oma, oma musti ja koledaid tegusid tegema. Siis teiseks toota krest pastavid. Interesna nii on sellistu sataniste hoidat su taas või tjomne ja diliski siis teelat ili kak. Не знаю, taas. Обычно в сатанистах есть такой поставить и крест такое. Ja satanistid panevad tavaliselt sellise risti üles, et а кис теав, аки гайват киси я сала я не виси. А вдруг они действительно тайно сюда ходят ночью? Так, все равно же никто не видит, что здесь ночью ходит. Тут, тут и видно, что большое место для, для костра есть, там можно там кого-то там или чего-то можно там пожарить или поварить там можно. И такое, да. Nii, ja siin oli ja siis see suur järv, see järve nime, mis ma siis seal enne ütlesin. Kaardi pealt vaatasin nimelt järele. Ja see ei ole biotiik, see on ikkagi, see oli järv, aga, aga ta võib, kuskil olid siin biotiigid ka. Nii, et etat, nii biopluut, etat, etat see tegi ta, etat oosjära põla. A siiski teeta karti vidal, što Eesti bio, no bio atsistilne jäädi. Pruudu tože Eesti teeta siis. Jah, ja selline tüütu kärbes lendab kuskil siin ligidal, kes tahab ikkagi siin, sinust, sinust verdi mäeda. Ja siis ta, peab lahue, et muuha ta kohe pal suue, kto krovsa seot, et vakruk lita, et ei pea, kui toori hoidsita, et krovst vajo. Nii siis. Ja nüüd, võt, ma nüüd ei oska öelda, aga minul endeks silma järgi tundus, et see kirikutorn on piltu, no no tee, mis tahad, ma jäin seda vaatama, et nagu kaldu oleks nagu, no, vasakult nagu, nagu paremale või kuidagi niiviisi, et, et parem ülemine serv on nagu kaldu. Ja mine vrodi kasalas see rime, što on kriiva, et at pasne, što on naprava vrodi ta katsuda smotritsa vrodi kakta kriiva. Немножко, ну, может быть, есть такое, что, ну, двигается или как-то так, ну, не тот, что он сперва уже построен на криво, он, ну, наверное, как этот правильно сказать. Не знаю даже. Знаю, в общем-то, но надо очень сильно, надо подумать, как все это правильно выражать, что давление на землю и такое, что земля двигается и такое, да, этот. Не знаю. Так, посмотрим туалет для интереса. Что там внутри? А почему я не смотрю туда? Закрыто, что ли? А, и с другого стороны было. Ну да. Võiks arvata, et need peldikud on jäänud võibolla siia sellest ajast. Nad on vast võibolla kogu aeg, aga aga siin peeti ka jaanipäeva ju mitte eriti ammu. Et jah, see on ju, 20, see on ju 30. juuni jaanipäev oli siis nii-öelda nädala aega tagasi. И та неделю назад была Ивановс день. Ну, видно, что здесь, наверное, празднуют этот, и все эти праздники. Там этот, как этот, концерт или какой-то там дискотеку или ансамбль может оттуда играть там. Где этот,
Kaknase vahet sa, et tundub jah, et siin on võibolla siis ikkagi iljuti jaanipäeva peetud, et seal, ei tea, kas see lava on seal statsionaarne või mitte ja et kas see on seal kogu aeg aastarings, et no siia võib, siin on hea piirata, võt milles on hea asi ja pileti müügiga ikka tegeleda sellepärast, et siin on nagu rohkem nagu selline looduslik piire on juba olemas et on nagu hea siin, no jah, niivisi seda asja teha, et no ja muidugi eriti hullud ja mingid lapsed, need võivad läbi nende vallikraavide ja läbi nõgeste ka ronida, aga no täiskasvand inimene no jah, too ei tohi viitsi hakata sellise asjaga tegelema ja niivisi siis Nii, так нравится. Можно так спокойно прогуляться, ходить, смотреть сюда, туда. Торопиться-то некуда вроде. Я уже знаю, что уже недалеко ехать уже. По принципу большинство... Нет, я могу смотреть. По-моему, даже большинство дорог уже проезжено, а у меня не открытая эта карта. Ну да, немножко больше половины съехано уже, да, это такое. Так, попробую посмотреть. Ну да, больше половины уже, да, уже все уже из, да, этот. Меньше половины осталось ехать уже. Isegi tehtud oli see, võrad, kuidas nüüd öeldakse see, Я хотел сказать, это даже этот эмблем, но это сделано, чтобы этот андроидский или ну как этот вещи можно было читать этот QR-код или это такое, что сделано даже про церковь здесь, даже генерированное было такое. Nii, ja siit on siis varisemis oht ja rohkem ära mine siis arvatavasti, no ega siit nüüd midagi väga palju vaadata ka ei ole. И да, написано, что дальше не ходи, что развалится. Ну да, здесь особо уже не смотреть. Võibolla oleks nüüd, kui oleks välja sõitnud väravast, oleks võinud natukene korra paremale ka sõita. Ja seal poolt seda kindlust vaadata nagu natukene, et mis seal poolt nagu siis nagu rohkem paistab. Kuni tuleb peale, sonda, kui prihodita, kui... Хотя время, ну время уже больше 6 вечера. Ja et prooviks siis nagu nii ja siis avastasin, et seal postid, mis on kindluse kõrval seal paremal pool. Et seal on ka elektrikontakt sees. Ma mõtlesingi, et huvita, mis asi see seal peidus võib olla, aga ma ei proovinud, kas seal elekter on. No loogiliselt võttes võiks olla. Nii, et inimesed, et kes sõidaksid näiteks elektrijalgrattaga, siis nad võiksid teada, et sellise panna marsuud paika niivis, et sa käid siis karksinuja kindlusest läbi ja siin saad vahepeal laadida rahulikult. Muidugi meessoost homoseksualistid, kes juhuslikult peaksid nägema kuskilt sellest elektrivarustusest või maavalitsused või kuskilt seda videot võivad näha, siis need kohe järgmine päev või juba samal päeval tulevad ja lasevad siit muuks ajaks lasevad, näiteks lasevad elektri kohe välja võtta, et see on kohe nüüd nagu kindel arvatavasti. Nii siis... Mida ma seal tegin? Tatsan... Võibolla neid spordid rusikud sikutan paremini jalga. Наверное, я подтягиваю эти спортивные трусики, чтобы они получше были. Иногда вроде из этих спортивных трусиков, что эти с памперсом, иногда это из этих пользу, иногда вообще как-то странно такое. Nii, ja jah, ma võtsingi, et näed, et oleks võinud veel korra paremale ka sealt keerata,
et mis sealt oleks nagu seda kindlust näha, aga näed, ma ei teinud seda. Ma isegi ei tea, miks. Ma, muidu nagu loogiliselt arvates ma oleks nagu sellise asja ette võtnud. Võibolla tee läheb ka kaugele mööda. Tegelikult. Ma ei oskagi isegi öelda. Nii, ja olemegi siis nii viis, et me jõuame kohe suure teebe välja. Ja oleme siis veel kohe nagu siis ütleme, et Karksinuia piirides. Nii, siin oli siis mingisugune matmispaik mõisnikel ka mausoleum. Издис маусолей, издис местные помещики, куда-то сюда похоронено, но этот домик здесь, что было. Niisiis, ja. Kuskilt üldse, kui no sellistest vanadest asjadest rääkida või no monumentidest, siis ma juba jõudsin Delfis näha, et mingisugune kahur, haubitsa kohta väikese toruga, mortiiri kohta pikk, ma nüüd ei teagi, mis tolle kahuri mark võib olla või mis, no ta oli ikkagi, ta ei ole tankitõrje relv ei ole, et ta on nagu ikkagi maala tulistamiseks mõeldud. Ja kuskilt oli see juba, kuskilt mälestusmärkid maha võetud ja siis mingi treileri peale pandud ja ära veetud. Ja siis huvitaval kombel sotsdemmid ja läänemets ütleb, et no, et midagi peab narvalastele vastu pakkuda, kui me seal Narvast tangi ära veame. Selles mõttes Isamaa liider ütleb hästi, vist oli Helir Valdur Seeder või kurat, kas on või? Ja vist on jah ikkagi, et ütleb, et ei, et me ei pea mitte midagi neile sinna kompenseerima, mis jamas on, et lihtsalt tahame. Ja võtame ära ja ongi kõik. No ma olen ka sellega nõus täiesti. Nii. Ja nüüd olemegi siis välja jõudnud. Oleme jällegi Karksisse jõudnud. Ja sõidame osaliselt siis mööda seda teed pidi tagasi, mida pidin ma siia Karksinuiasse tulin. Ja mingi aja pärast siis vist oli selle jällegi siis see Morna. Kusjuures see Morna sõidame otse edasi, et seda nagu kahele teele jagub seda Mornat. Kusjuures see Morna, kes mis siin on, on pindalalt on päris suur selline, ütleme, et nagu külakohta kui kaardi peale panna. Aga no kui suur see muidugi inimeste tihedus on ja kui palju need inimesi siin on, see on jällegi omaette asi. Nii, mis meil selle jalgratta ja selle sõiduga siin veel oli, et midagi jällegi, muidu on jällegi nii, et tuleb jälle vigade parandus ja kuidagi niiviisi. Kahjuks jah, ma jäin toppama või kuidagi imelikult selle Loodi mõisa juures jäin sinna nagu taidlema või kuidagi noh, nagu kohe või mitte taidlema, vaid kohe nagu kiiresti edasi välja sõitu. Et jah, seal oleks võinud ka natukene ringi käia ja hõiendada, et see jäi nagu meil siis nägemata. Ja seal on siis mingi vanapagana, mingi põrguaua või mingisugune koht on ka seal. Aga ma sõitsin sellest juba mööda või jalutasin tollest mööda, kui ma seal olin juba. Ja miks ma sealt võibolla kuidagi kiiresti mööda sain sealt, sellepärast, et seal kohutavalt oli parme ja sääske, seal oli selline nagu metsatüüpi selline võsa ja seda flooreti või faunat, oota kum fauna siis ütleme ja et seda oli kohutavalt, kes kõik tahtsid sinu kallale tulla, et selle pärast nagu jäi siis see, et selle pärast no jah, tähendab, ma nägin seal üht inimest ja ma küsisin, et kuule, kus kohas see koht on ja siis ütlesin, et sa oled juba mööda tulnud, et sealt läks mingi rada või midagi niisugust. Aga ma seda ei teinud. Aga ega siin lõpeb ka ära kohe. Peale Mornat tuleb uus küla ja sõidame. Siin tuleb veel mitu küla, tuleb muidugi veel vahele. Siin tuleb üks küla veel vahele ja siis tulebki Morna, nii et siin tuleb veel seda osa tuleb. Et jah, et ei ole mõtet hakata nii viis, et nagu nina veris tegemad mingisugused kahe poole tunnised osad,
et ma proovin nagu enam vähem niiviisi nagu et oleks noh, ma ei raske seletada, kuidas moodi ma seda tahan teha, aga isenesest ma ei väsi jällegi ütlemast, et ma teen seda endale, et mul oleks tulevikus hea vaadata. И да, вообще, то если действительно этот кажется все, что тут есть, это очень скучно, очень медленно, такое ничего не случается, ничего не экстраординарного здесь нету, ни зверь не бегает, и милиция палкой не махает, ну такое. И да, ну, мне такое нравится. Я мыслю ühe asja peale. Siis ma tegelikult räägiksin veel ühe sellise, ta ei puutu küll päris, aga ta läheb mõne eelneva jutuga kokku, kus ma olen rääkinud inimestest, kus üks venelane on Saksamaal elanud 22 aastat ja ei oska saksa keeles rääkida, et noh, nagu veerib toidu asjadelt neid nimesid nagu kokku. Ja teisest mehest oli jut siis see, kes oli 15 aastat nagu Glasgow's tööl käinud. Ja ta ei oska inglise keeles rääkida, ütles, et noh, hädapärast loeb välja kuskilt poe asjadelt või niiviisi, et mingid värgid, et nii. Ja siis, see oli siis nüüd täna on teisipäev, see oli siis pühapäeval ja sattus meie nagu ametkonda, sattus üks inimene, keda oli ka vaja majutada. Ja siis on niisugune asi, et alguses ta küsis, et imelikus sellises väga imelikus eesti keeles küsis, et kas ma inglise keeles räägin. Ma ütlesin, et jah, räägin. No siis tuleb välja selline asi, et nad on siin ühe programmiga siin Eestist kuu aega ja ta on kunagi 9 aastat tagasi on ta käinud siin asendus või vahetus peres on ta käinud terve aasta siin koolis Poska gümnaasiumis olevat käinud ja see olevat olnud siis mis ta ütles seda on peaaegu 16 või 17 aastat tagasi aga natukene kui me temaga rääkisime selle naisterahva või tüdruk või ma ei tea kuidas teda võiks nimetada siis natukse aja pärast hakkas ta väga soravalt hakkas eesti keeles rääkima, et tal oli täielikult oli sõnavara olemus. Ja võt siin ongi see, et inimene, eks ole, 8-9 kuuga õpib ära eesti keele. Väga huvitavalt rääkis. No siin võib olla põhjus, miks tal imelik selline häälitsus või see sisse tuli, on võibolla lihtsalt see, et saksa reeglipäraselt on ta kuidagi teisiti. Aga no ja lihtsalt selline hea näide, et inimene oskab eesti keelt. Aha, ta pidi oma selle perega, kes, selle, no, kelle, kes neid kunagi teda majutas, et nad ikkagi nagu räägivad. Aga ma ei tea, kas nüüd läbi Skype või läbi Viberi või mis iganes, mis nüüd meil veel on siin need asjad. See, mis see mobiilis veel on, see pagan võtaks, on see... WhatsApp, no läbi selle on võimalik rääkida, no nad räägivad, ta ütles, et kuus võib olla korra või kaks, et nagu ikkagi räägib kuidagi niiviisi, aga no see on ka ikkagi suhteliselt vähe mis asi on mingisugust võõras keelt, 2 tundi ponistada, milles sul üldse aimugi üldse, no kurat ma hakkan juba segamist, segast peksma juba, mul tuleb tõesti tuleb unekas, tuleb peale Nii, sõidamegi siis seda sama teed pidi sõidame tagasi, mida pidime ennen tulime. Ja et varsti näeme ka siin ühte sellist mehanismi näeme tee peal, siis me saame natuke toda vaadata, kuidas to töötab siin tee peal. Siis koorem mõjad nagu mehanisma uvidimistis na droogim muuse, mis ma treid ka edad siio, et rabote, et nii mnoska to. Ja tuda asju nada da jehat asju nii mnoska. Nii. Noh, nüüd ma tean vähemalt, et ikkagi, ma ei mäleta, kui kaua ma seda akut seal laadisin. Ma arvan, et ma laadisin seda natukene rohkem, kui ma ringi käisin. Et
aga no see on ikkagi ka, see on vähemalt ikkagi midagi, oleks kas või isegi kui 15 minutit on sees, sellest on ka juba suudab taastada endal mahutavuse ühe ampertunni piires peaks juba suutma mahutada selle aja jooksul. Arvestades seda, et on 5 amprine laadi ja no siis umbes nii võiks olla isegi, et no, teoreetilise suurusega võtaks ta nagu siis ühe ampri 12 minutiga toidaks, aga no ei, see päris nii ei käe toimu. Nii ja siin siis oligi need teemasinad väljas. Mõtlen, mis meil siin veel põnevat oli. Sõna põnev on võibolla vale sõna. Nüüd oli meil aega ju, pagan võtaks Karksi nuiast rääkida, mis ma siin jaman tead. Nii. Karksi nuia. Siin on kirjas nuia. Alev Viljandi rajooni lõuna osas. Viljandi Riia ja Pärnu Valga maante ristil 1591 elaniku 72. Aastal. Asub põhiliselt Karksu halliste ürgoru edela pervel, hõlmab ka Linnaveski järve, oru vastalkaldal asuva Karksi lossime, seal on ordulinnusse varemed ja Karksi metsapunkti elamurühma. Alevis on koondis Eesti põllumajandustehnika nuia osakond ning selle autoremondi töökojad ja selle parandusjaoskond. Tehas Norma mänguasja Tsehni keskkool asutatud 1864 toodi Karksi halliste kihelkonna kool, kultuurimaja, RMTK, ambulatoorium ja teisi asutusi. Nuias asub ka kõrgemäsohvoosi keskus, tekkis käsi ja põllutööliste asulana 19. sajandi lõpul Karksi mõisale kuulunud Nuia kõrtsi õigeusu kiriku juurde, ehitatud 1868, sai alevikuks 1945, nii. Aga siin oli ka veel teised andmed olid. Nii, võtame uuemast Karksi nuia lahti, nii. Karksi nuia on siis kirjutatud, et vallasisene linn ja Karksi valla keskus paikneb Viljandima lõunasas Pärnu Valga, nii. Karksi nuiast on Viljandisse 32 kilometrit, Pärnusse 82 kilometrit ning Tallinna 192 kilometrit. Linna põhiosa asub Halliste jõe, sulgudes Karksi ürgoru kaitseala, edelaveerul pikki Pärnu Valga maanteed. Karksi ürgoru kaitseks on moodustatud Karksi maastiku kaitseala. Linna piiresse jäävad ürgoru põhjas Linnaveske, see on siis järv, pindala 3,8 hektarit ja temaga paisuga ühendatud Karksi järve Halliste jõel. Nii. Karksi nuiat teenitab Karksi konstaabli jaoskond ja päästamet ja abjapaluoja asu komando ja selle Karksi nuia meeskond. Piirkonnas tegutseb Kaitseliidu Sakala maleva Karksi malevkond. Nii, rahvastik. Karksi nuias 2011 oli 1573 inimest, 719 olid mehed ja 854 naised. Eesti kodanik oli 1548. Karksi nuia elanike arv on veerandsaja aasta jooksul pidevalt vähenenud. 1988, kurat seda arvu ma ei pannudki. Elas linnas 2300 inimest. 1997 inimest. Siis on ikkagi ja on vähenenud. Nii, aga no see on jällegi veneaegne üles paisutatud asi. Nii, peamised tegevusalad on metalli- ja puidutööstus, kaubandus ja puhkemajandus. Suuremad ettevõtted on AS Nuia BMT, hüdrauliliste silindrite metallkonstruktsioonide valmistumine, AS Tekstuur, toodab liim, puid, plaat ja varustab keskküttega Karksi nuia linna ja abjatarbijate ühistu metalli töötlemisega tegeleb veel ka AS Viljandi Metall Nuia Tseh, OÜ Hanvai Metall, Hanval Metall ja OÜ Stadet, puidust mööblit valmistavad OÜ Aava ja kasevabriku AS. Karksi nuias on postkontor ja kaks panga automaati. Karksi nuia taset vee, masiinad, kuda istentki mustan taset jengi palutse, et nad pissenda takkoe. Nii, vaatame kaugele me siin juba jõudnud oleme. Meil on siin veel sõita küll, veel 4-5 minutit vähemalt, siis lõpeb mul see esimene video ära.
Nii, kas siin on ka rahvused välja toodud? Ei ole, seda ei ole lubatud. Meil on juba selline see olukord, et ei ole siin. Vaatame, mis meil siin tegelikult ajalooliselt on. See on võibolla huvitavam. Nii. Tegutseb August Kitzbergi nimeline gümnaasium. 2002-2003 oli 532 õpilas, 2009-2010 juba 392. Spordi- ja muusikakool, kunstistuudio, lasteaed ja noortekeskus. See noortekeskus oli tee ääres, kui me seal sõitsime Karksinuias ringi, seal lipud lehvisid ees vist. Nii, linnas on kolm kalmistust, neist kaks luteri ja üks õigeusu. Arhitektuuri mälestisi on Karksi ordulinnusse varemed ja selle keskel Eestis ainulaadne viltuse torniga Karksi Peetri kirik. Ma ei olnud seda lugenud ja au sõna, ma nägin oma silmaga, et seal oli viltuse torniga. Ma tundus ka. Is this napisan, nas to arhitektuurne vissis this, et ju orduski rasvaaline i Eest Estoni atilne, što Krivõm, krivoi pasne etat tserkav. No ja see tose põlgi kavaril, što pomoimu ja viisu, što on, ja už takta pomnju, što on krivoi põl. No ja nii čital etava teksta, ja nii znal, on действительно. И оказывается, тот и есть, что он, ну, такое, редкость такое называется. Nii, see on siis Viltuse torniga Karksi Peetri kirik. Ajaloomälestised on Papi kalmistu, Rahumäe kalmistu ja teises maailmasajas hukkunud ühissaud. Huvitav, kus see oli? Ei teagi. Tegutseb Karksi Nuia turismiinfokeskus. Järelikult see teises maailmasajas hukkunud ühissaud, see on nõukogude aegne siis. Siin pidid hukkuma siis keegi. Vab seda, siis talus nõbõli pai, eestis общее похоронение Второй мировой войны, ну, это советское, значит, и значит, это 44-го года. Здесь что-то какие-то бои все-таки были. Nii, linnas on ambulatoorium, kaks perearsti, praksis, tambaravi, apteek, hooldamisteenust pakuvad SA Viljandi haigla, Abja haigla. Sotsiaalhoolekandeks kasutatakse polli hooldekodu teenuseid. Siin võib juhtuda muidugi see asi, et see on juba varem kirjutatud ja kõik need igasugused need arstipunktid ja perearstid ja need kõik enam ei pruugi üldsegi enam mitte olla. Samõndi eeli napisanda põlistatud vratsiiv, sääki ja tagi ei eest napisanda põla, et see et vidisad siia diinastam ka tuu, а время уже как раз 11 лет прошел, у нас так много реформировались за это время, по-разному все это лечебную систему, что я уже не уверен, что все это уже есть. Еще есть. Что-то такое. Не. Aha, see õige usu kirik, mida ma nägin, on siis Tambrava slaavne tserkav, see vajad see Святого Алексей, построен на 1868 году. Ja 20. sajandi alguses väikelinna peatänavate keskplatsis kujunenud äritsoon. Tüüpiline elamu ärijoone on Lõmpsi maja Pärnu ja Viljandi maante nurgal õigeusu kiriku koolijoovi vastas. Muusikakooli hoone ja arume kalmistud nii. Miljööväärtusega hoonestusalad on Valga Uulu maante, nii Tartu Pärnu maante ääres. Hoonestusala piiri tänav, no selge, Karksi Nuia on kohalike tänavaid 15,3 kilometrit, sellest asfaltkattega 9,7, kruusakattega 5,9. Nii, kas me jõuame veel midagi lugeda Karksi Nuia kohta? Nii, ja siin on siis lõpuks tuleb ka ajalugu. Nii, Nuia küla tekis käsi- ja põllutöölist asulana 19. sajandi teisel poolel Karksi mõisale kuulnud Nuia kõrtsi juurde teeristile maanteede ristumiskohale kogunesid talude ääremalt käsi- ja põllutöölised ning rajasid asula, kus asutati kauplusi ja kultuuriseltse traditsiooniliseks said juulis ja septembris peetavad Karksi laadad. Nii, 1840 asutati Karksi kolmeklassiline vallakool, 1858 aastast Nuia asulas, vaata siis,
1855 году здесь еще уже школу сделали. И вообще новый поселок. Здесь просто построили поселок. Тут раньше его такого, как и не было. 1864 toodi Nuia 3 aastat varem asutatud Halliste kihelkonna kool. Nii, mis siin veel on? Vaatame, kas siin midagi sõjast on ka olnud. 1945 sai asustusega Karksi Nuiaga Nuia ühines. Ahaa, Nuia traktori jaamas kasvaski välja Nuia EPT. Nii, sündinud on... Karksi Nuias on sündinud heliloojad Aleksander ja Friedrich August Saelman. Üldse ei ole neid nimesid kuulnud. Ümbruskonnas on August Kitsbergi elupaik, huvitav mitu, aga kartsinud nii mälestus samas, nii Jaak Soaris, ei tea, kes see on. Nii, ja kui pärast võib vaadata, kas meil tõesti midagi Karksi Nuia lahingutes ka teame või mul lõpeb enne video otsa ja ma ei jõuagi neist rääkida, ma võibolla jõuan. Vaatame kiiresti. Üksi ja lahingud. Vaatame, kas siin midagi leiab. Nii. Kavalusega võidetud lahingutel kavaldatakse mälestuskivi. See on Karksi. 100 aastat möödumist võidukas Karksi lahingust. Ha, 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 ha. Sündmused Karksi Nuia kultuurikeskuses. Täna kell. Nii, sündmused pildigalerii. 19.08 täna ajaloos. Aga see on sinime lahingutest tünnud Karksi lahingust mälestuskivi avanemine. Eesti vabadussõjas on see. Nii. Võidelnutel avatakse mälestuskivi. Tõepoolest, mis siin on siis siin... 4700 eurot läks maksma 1901. Päevadel kavalusega võidetud Karksi lahingut mälestuseks soovivad kohalikud inimesed koos Kaitseliidu ja Scoutspataljoniga paigaldada. Kivi 1904. jaanuaril üritasid Viljandis formeeritud Scoutsväeosad 12 noort sõja. 42 noort sõjameest, kus 3 jalaväepolgu ja Võru Kaitseliidu salgaga vabastada Karksi mõisa Vene punaväelastelt. Skautide väeosa koosnes suurem osast Viljandi kooliõpilastest, paraku jäid eestlaste jõud kasinaks ning neil tuli taanduda tagasi Morna mõisa, kuid juba öösel tekis iseäralik plaan. Võidaks ma jõuan selle iseäraliku plaani ära jutustada? Vist isegi jõuan. Nii. Skaut Jaan Kutsar tegi kapten Friedrich Karl Pinkale ettepaneku, et ta läheb Karksi mõisad koguda seal asuvate punaarmee jõudude kohta andmeid, jutustas Viljandi muuseumi direktori Jaan Pihlak, kes on aastakümneid pühendanud vabadussõja uurimisele. Nii see Jaan Pihlak kirjutas ka Kärsna lahingutest. Riietunud talumeesteks asusta öisel ajal teele. Palus enne, et umbes poolteise tunni pärast avatakse Morna veski juures olevas suurtükis tuli Karksi mõisale. Nii ka tehti ja 5. jaanvari hommikutundidel alustasid skaudid rünnakud Karksi mõisale. Kui Eesti sõjamehed Karksi jõudsid, olid punased sealt juba põgenenud ning see võeti ära ilma püssi pauguta. Mõisa õues kõndis neile vastu naeratav skaut Jaan Kutsar. Ta rääkis, et oli punaste juhtidele luisanud, et Halliste raudtejaama on jõudnud esselon inglasi, soomlasi ja rootslasi. Umbes 1000 meest ühes suurtüki patareiga just siis kõlas ka kokkulepitud kõmakas. Punaste ehmatus ja hirm olid täielikud. Olgu nimetatud, et punaväel oli Karksis sel ajal 300 meest, rääkis Pihlak. Jaan Kutsar oli see meest, tänu kellele osutus võimalikuks Karksi mõisa vabastamine. Ta oli ka esimesi Eesti sõjalise aumärgiga autasustatud võitleja. Nimelt sel samal päeval andis Skauts väeosa ülem kapral kapten Henri Reissar talle vaprus eest väeosa ofitseritele mõeldud hõbetase rinnamärgi. Lisaks annetas Vabariigi valitsus pärast sõja lõpuli Jaan Kutsarile selle sama vägiteo eest isikliku vaprus eest vabaduse risti. No, siis seda sõõrsal, et distiitinna boi põl tože natsiali 19. kooda janvarja kak raspiri teetam kak põli pai tad kärstna põli. И очень хитроумным как-то обманывали красных здесь.
И они ушли вроде сами, как испугались. Они получали неправильные, ну как-то разведывательные данные, будто бы здесь вышли бы, были бы огромное количество англичан. И шведов, и финнов, которые помочь пошли. Но тут написано, что из железнодорожной станции Хельме. А Хельме нет уже железнодорожной станции. Как-то... Или раньше был. Ma ei suuda praegu tabada kiiresti, aga Eesti raudteejaamad, aga see on Apollo raamat on see ainult, aga ma ei suuda aru saada, et meil oleks tegemist, Helmes oleks raudteejaam olnud. Kas ma lugesin õieti või? Ma ei viitsi enam vaadata, mul hakkab video lõppema siin. Või seda Lin начинать искать, et почему-то мне показалось, что Helme никогда не было железнодорожной станции, или... Я неправильно читал какой-то весь, попробую заново посмотреть, писать. Halliste raudteejaam, mitte Helme raudteejaam. Kas tõesti siis Hallistes oli raudteejaam? Ka kurat kahtlane. Halliste raudteejaam Wikipedia. Nii, huvitav, kas tõesti on olnud või? Aha, nii. Jaam avati 1887 aastal, nii kihelkonda Pärnu mõisa, nii jaam. Suleti 1973 aastas seoses kitsarööpmalise raudteega võeti ära. Selle pärast ma ei teadnudki. Ta akaasev, et see võtaki põla. Halliste põlasi leesnud aruosga, no uska reelse vaja. Nii ja siin lõpebki neljas osa ära siis teisest sõidupäevast. Siis diskantsiaatsa четвертой части второго дня этого поездки. И будет еще, по-моему, еще два части. Я не знаю даже сколько. Nii, ja tuleb, ma ei teagi, kui palju veel osasid tuleb, aga midagi peab veel tulema. Üks kindlasti.